Амма дика зуда нислахь, АллахӀ Дала дина беркатах беркат ду иза. Массарна а хир яц и. ХӀораммо лоьху иза. Масалан, цхьана стаге хаьттича, цхьана Ӏелам стага дийцар. Ша цхьана къонахчуьнга хаьттинера, зуда ялоза хан яьлла вара иза воккхо, шаьш шен зуда ялош йолуш йолу мархьалатан жима дӀашершина, цуьнга ша хаьттинера, хьо зуда ца ялош хӀунда Ӏаш ву? Цо шена жоп делира, шена муха зуда еза хаьий хьуна, шена яло зуда ца карайо, муха хӀума еза хьуна? Хаза хила езаш ю иза, хьурул-Ӏийн санна. Лекха хила езаш ю иза, нахана юкъахь йогӀучу хенахь, говра тӀехь ю моьттуш, и охьахиъначу хенахь лаьтташ ю моьттуш. Лекха хила езаш ю иза, хаза хила езаш ю иза, даьхни долуш хила еза и, оьзда хила еза и, гӀиллакх долуш хила еза и, мотт, багара цӀена болуш хила еза и, духар хаза лелош хила еза и. И дерриг хӀума дийца ваьлча, оцу Ӏелам стага боху: «ХӀа, тоьар ду, халас, халас, тоьар ду, дика элира ахь. Кхин ма дийцалахь шен. Хьан ван ахь сихонца, куьзга дуй шу чохь?» — элира ша. Ду шайн куьзга, хьан дац, хьан даийтина, дӀа а хӀоттийна куьзга оцу Ӏелам стага элира цуьнга. Оцу куьзган чу хьажахьа. Айхьа дуьйцуш долу куьцех цхьа а дуй хьан царах? Айхьа дуьйцуш долу хьайна оцу зудчуьнгара лууш долу куьцаш хьайн цхьа а дуй хьан царах? Айхьа ма вуьйцу хьо вуй, цундела Ӏеламчу наха ву аьлла салаф салихь: «إن كنت تريد فاطمة فكن عليا». Нагахь санна хьо ПетӀамат хьайн хӀусамнана езаш валахь, хьо Ӏела хила везар ву. БохургӀ ду, хьо ФатӀимат санна йолу йоӀ лоьхуш вуй, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ ФатӀимат. Элчан йоӀ ФатӀимату Захра. ХӀокху дуьненан уггар дика хила болчу зударех хила йолу, уггар дика хила йолу, хаза хила йолу, уггар оьзда хила йолуш йолу Элчан сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀ ФатӀима. И ФатӀима хьо езаш вуй, ишттаниг хьайна зуда, فكن عليا, хьо Ӏела санна хила веза. Иза кхочур вуй хьо Ӏелин дарже? Хьо Ӏелин дарже кхаьчча тӀаккха лаха езар ю ФатӀима. Хьо санначарна, хьо саннарш бу, иза куфъ а ша саннарг вехар. Цул тӀаьхьа хьуна хьайн яло хӀусамнана карайина ялийна дола яьлла и зуда, цуьнца хила дезаш долу гӀиллакхаш. Цуьнца вайна хаа дезаш долу гӀиллакхаш. Адам шен хӀусамехь ирсе хилар, адам шен хӀусамехь декъала хилар, и вай коьрта долчу, уггар коьрта долчу хӀуманех ду. Иза вай, иншааллахӀ, тахана цхьа кӀеззиг тӀаьхьа догӀуш долчу жим-жим хьехамашца, иншааллахӀ, вай хьовсур ду. Оцу АллахӀ Дала вайна тӀедиллинарг вай бакъонаш хаьа, вай хьакъаш хаьа. Вайна тӀехь долчух а, вайна еллачу бакъонаш хаьа.